Belahino hai lamsago Gomoti TV night onai khapane taok tai bohuk songrona jotono saimano je tini TISF ni loha jimung bai je bonda kokjakmani 12 hour ni bagai tini ni shala je abon rugai tini kobun hasteni haikeba kobun amchani kai khlaino tini korbuk amchaybo lahar ka sujagai tongo nukjagai haikeba nuguni man khana tini Gomoti TV ni mangplitei lahar ka solaimani belaino hohomda dongke okong lagi lahar ka sujak gari gora mal khungrok lairia tei office adalan mungsafano kholok ria khlai ti pramotha tei TSF ni loa jimung bai tini korbuk amchaybo lahar ka sujagai tongmani aro phai manjak phaika Vishal Debbarma Saptam Kiran Jamatia Jobras Tripra tei Bipul Debbarma tei Hamsing riang no khoboi tei police proshashan rok phai manjak jak nai denji Gomoti TV ni mangplitei belaino hohomda dom kheno ka solaijak lahar chini mani kok barkno roman script no tei nai nai di Gomoti TV ni mangplitei bureau report Gomoti TV sini korbuk subdivision chumbo sini roman instrumental chumbo habak sakai all tripuranos ni teibo sini o jaga bo mankha sini lama ka pujanai ba sini road overroad khaijanai chungmankha and sing pung asisri 6 ni sini sing to borok khaibekya eta phaibo tongko ke oino jaga bo sing reino tongo borok inge especially sing tini ka saman karan to sini দীর্ঘদিন চিনি রোমান স্ক্রিপ্টে চিনি কক কি সালাইমানি tongo ge sing je siman mote 1968 ni simi roman script ni কক sai phaimani tongo ge tabuk porjonto chini sthai khemaya khosini ge tabuk BJP সরকার যখন ফাইকা অমন যে চরাই রক মাধ্যমিক 12 एग्जाम রুনাই রক বরক মারলিয়া যে অবনীতইন চিনি TISF রক বরক diman khaika serai rok jate chini roman script bai marnai hinai ge kintu omo jokhon borok accept khlayang chini potorok ko ma thanglaika kok tisaka chini ha bobogra bobo kok tisaka chini kok borok chini basno tamni sikamane na chini tiprasarok nango chini kok borok udo oroya sung te kaisa dir sung wan sungna nangnai angom kaisa clear khainai chini tiprasarok bagai जों तिनी जदिनो रोमान स्क्रीन बागै जों सबाव नखरिया हंकाय आगामी 10 से 20 बोसोर हंकाय जों वान साइड थांगाके कक बरकता सरी वान कक सारी जोंना एग्जांपल निजिनि मादार टेंग नो जों मासाया अयनो बासानो साजानाय के तोंया गेचिनो र ऑफिशियल जों साइमानो जे कक बरक बो जों यूज खाइमानो वान सा कक बो जों यूज खाइमानो के जों सिनि कक बरक से बेलु करि हंकाके बाइकिंग नायबा गेचिनि तिप्रासारक parao tonggo okra sakra tonggo kintu okra sakra rok sia tabungni jara youth busai phaina rok borok siu jini kok borok busung nang जों जे जागा थां जों कक borok जों नांनाय o kok borok ni bagina जों orot जों tini gobangma borok uthumka ge tabuk tin oro leader rok bo attend baika tini TISF ni yu omrok attend kha eta police proshashan obotungo help khalai tongo boro botini logi tongo tini oro proshashanik borok to joton saimano gahaipon tini oro kuno omokroi hingkai kaham kerengkan sing peaceful khlainai ha school TDDC area ni je school tongnai actually tini korbuk subdivision bo joton close tongnai haise kuno school hine open ma khaikla जों omono upormol haikena जों bo जों chini public bo sanai teacher rokno sanai chini IS rokno sanai norbo chino oro corporate khaidi jate violence ngi ja chini korbuk subdivision jate peaceful thangnai ja osongno hambai te chini je okra sakra rok tongo oro koronbo hambai chini khabu bagra te chini TISF rokno koronbo pelena hambai